Radio Aggiolla, da Napoli a Caiazza, chi si mangia le palle e chi si mangia il cazzo. Signore, io le donne non ne ho mai potuto avere. O veramente le donne, io ho a mia moglie, lo sapete. A certi a un'altra Ma volta, io a non lo so, tre volte al giorno. Io comunque, voi questa storia che dite, no, che raccontate, io non ci ho mai creduto. No, Cioè, no, ci potete credere. Signore, vi posso dire una cosa però. Ditemi. Io mi tengo a Maitella, che è una cosa bella, fresca, profumata e tosta. Io penso che Maitella va a cira a voi stavolta. A me mattina. Guardate ci siamo gliela vostra A e me Maitella va a cira a e voi. domandateci, quando voi cantavano la canzone, a ieri sera, io stavo a girare a essa. E noi- 2, 2, 3, 3, sempre assieme, non facciamo, parla fatta e pace. Non facciamo mai che una facesse sta a diacola nato, no, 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 no. no, no. Uno e uno, due e due, pure tre e tre, non Pareggiate facciamo. sempre allora. Non facciamo pure tre e tre, non facciamo. Pareggiate sempre allora. Allora forza avanti, rispondiamo a telefono. 2, 2, 3, 3. Pronto? Ci impazzio vecchio io stasera. No. Signora, Ditemi. voi, quello che voi avete di bisogno, signore, voi già lo sapete. Purtroppo staccio, purtroppo. Signora, ricordate una cosa, non dovete mai perdere la speranza. Non ho perso mai la speranza. Sì, perché può essere pure che gli esce qualche titto che è bello e buono e fanno elettrica. Ah. Ma io già il fanno Ma elettrico. che già fai? Io già fa qualche cosa? No, signore, dovete aspettare che qualcuno vi fa i complimenti. Qualcuno mi fa... E mi dicono tutti buoni, tutti belli, ma non fanno niente. A misura però c'è la radio, vabbè. Signora, Ditemi, eh, Ce lo potremmo far capitare noi, vabbè. signora, ditemi. io non lo so, io tengo per voi un pensiero. Eh, Se mi, se mi riuscite, se mi lo posso da capitare, Eh. io vi tengo pure una cosa buona per voi. Vabbè, don Pe, io vi chiamo domani sera allora. Va bene, signor, Perché lunedì ci ho già perché... pensato tutta la notte. Signore, ci ho domani già non ci sono, lunedì. Lunedì, va Sì. buono, va Signora, buono. ha da fare Salutatemi, l'auguri- salutatemi pure l'amica vostra. Sì, ha da fare l'auguri a Filomena. A Filomena? Sì, Ma a me i film non mi piacciono. come? I film non mi piacciono, mi piacciono solo l'uomo. Signore, aspettate Eh. che io come cagno ciuccio, mi piglio un ciuccio più giovane. Appunto, il giovane voglio, eh. Arrivederci. Vabbè, buonanotte. Arrivederci, buonanotte. Buonanotte.